파봐! 야를! 군 아빠 파봐! 야를! 군 아빠 파봐! 야를! 할아버지 군 아빠 이사 찍기 잡다! 네! 할아버지 군 아빠 이사 찍기 잡다! 네! 할아버지 군 아빠 이사 찍기 잡다! 네! 군 아빠 파봐! 야를! 군 아빠 파봐! Maran sin na bagi honari basi ako yaning de haidna ako ngasi mama mayama mamayra gi release sari bani masidai da ako khungang bi chai su jingi phai ba puli ba mayam ji ako mama moi ni yazaning de mama moi ri ba ako na isa sing na khungak sari bada adu kai mate ma thongna hachari bani mama oi ri ba ako gi isa sing ji bu som bathang bathang phabi dara gadi kana na khungak bi dori bano sarkar inthinung an ngapi brasu ngapi da isa sing phabi dara gadi ngasi ako karamne hingdori bano maram aduna ako hojik khungak ko sinji phaba yaningde khungai ba sinji hek phaba matamda kariguma masaida aphapata dai to punamang mama ako mayam punamang hauduna madaida thomjal lakpa matamda sarkar amadi phaba senari ba mayam du khudong thiba pi dawai du na sana adum khangbiro maram aduna ako hojik khungak pa du ki mat phaningde yahaningde yahoningde tawhaningde 군약 버싱내 토기! 군약 버싱내 토기! 아람바이 땡원 이사 싱기다막! 아람바이 땡원 이사 싱기다막! 아람바이 땡원 이사 싱기다막! 군약 봐봐! 야를! 군약 봐봐! 야를! 군약 봐봐! 야를! 분덕이 오이바 메라바이디 마징 토피럭투나 코에 외당 복기 군각거징 파전기 버거 머리 레나나 코이 슬로건 커 라우너바 람비다 세마 사서리죠 군각법 봐봐! 군각법 봐봐! 아투보다 군각버쟁! 아투보다 군각버쟁! cái đó là ô mama oi bising na lega dori bano makoi lebe gi damakta aikoi ngasi tangdu lai tana leiri bani maram aduna khungari ba icha singa se atuba matam da thadok pirau makoi thadok tarak ta thadok pirak ta taraga di mama oi bising na matung da su akoi akan makhunjang ngasi tangdu pa baba yaringde atuba da khungak paisa sing halo atuba da khungak paisa sing halo atuba da khungak paisa sing halo khungak pa baba yaringde khungak pa baba yaringde
시민들. Hauji akwai leibak asigi oiriba irang asida akwai gi chingkong chingya tumda sadana khungak tuna leiriba icha ichu singbu koina Indian Army jingna fajanba sugumba gi thodokse matungda chum tholakpa taragadi mama oibi akwai na tumina khak lai thoi kai daunong da akwai na hena akangba khunjan changjalakani hauji aduna Kuningak pa angang singa sibu free movement loina chalhan biyu yari ba makai makoi da disturb tawbi ganu makoi po athuba matam da phajin bajing jot koi gi kainu amata yaudana thadok pira kadabni condition amata yaudana thadok pira kadabni haidana akoi mama wa bisingna arambai gi damakta punchi chupagi wana leap tuna laigani makoi gi damakta akoi na khongjang kaya hanjan changjan dona mama wa bi akoi na leap tuna ngasi julai ri bani aduna athuba matam da kuningak pa jing thadok pira kadabni haina akoi hiji hairi bachni